Bene data, ndagusengera ngo muri uyu mwaka wo guhanagurwa amosozi, Imana igukorera ibirenze cyane ibyo wari witeze, nk'uko ijambo rivuga mu Banyefesi igice cya 3, umurongo wa 20, ngo ishobora gukora ibirenze cyane. Haleluya! Ishobora gukora ibirenze cyane. Mu nkundire dusangire ijambo riri mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 3, kuva ku murongo wa 1 gushika ku murongo wa 10. Petero na Yohana bariko baraduga bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga, nico saha y'9. Hari umuntu yaremaye ibirenge uhereye kuva mu nda ya nyina, yama aterurwa bakamushyira ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza uko bukeye, kugira ngo asege abinjira mu rusengero. Uyo abonye Petero na Yohana bagira binjire mu rusengero, arabasega ngo bamuhe. Petero amuhanga amaso bo na Yohana, aramubarira ati: "Nuturabe." Abashyira k'umutima agira ngo hari icyo bamuha. Petero aramubarira ati: "Ifeza n'izahabu ntacyo mfise, ariko icyo mfise ndakiguha. Mu izina rya Yesu Kirisito Umunyanazareti, va hasi utambuke." Maze amufata ukuboko kw'iburyo, amukura hasi. Ako kanya ibirenge byiwe n'ingingo zabyo bica birakomera. Arabaduka, arahagarara, atangura gutambuka, yinjirana nabo mu rusengero, atambuka yitera hejuru, ahimbaza Imana. Abantu bose babona atambuka ahimbaza Imana, bamenya ko ari we yahora yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza asegereza, barumirwa cyane, batangazwa n'ibimubayeko. Amen, haleluya! Iri jambo ni ukuri rirakomeye. Ni ijambo tumenyereye kumva, ni ijambo tumenyereye kumva bigisha ku masengesho, isaha yo gusenga, ibitangaza biva mu masengesho. Ariko nkundira ndakubwire ngo uyu mwaka wo guhanagurwa amosozi, Uhoraho agukorera icyo utari witeze. Uyu muntu yari yiteze ko bamuha amafaranga, twa dufaranga batanga, 5, 10, 20. Ngo baramubwira ngo: "Turabe mu maso, turabe." Ngo bamuhanga amaso, baramubwira ngo: "Turabe." Ngo arabaraba yiteze ko bagira bamuhe. Ngo ariko Petero aramubwira ngo: "Ifeza n'izahabu ntacyo dufise, ntacyo dufise, ariko icyo dufise turakiguha mu izina rya Yesu Kirisito Umunyanazareti." Aba bantu bari baduze gusenga, ngo mu isaha yo gusenga bari baduze bazi icyo bafise muri bo, bari bazi ko bafite Yesu ashobora, bari bazi ko bafite Yesu w'ibitangaza, bari bazi ko bafite Yesu w'ubushobozi, bari bazi ko bafite Yesu akora ibitandukanye n'iby'abandi. Uyu muntu aritega, yitega amafaranga, ariko aronka ibyo atari yiteze. Mwene data, ndagusengera ngo muri uyu mwaka wo guhanagurwa amosozi, Imana igukorera ibirenze cyane ibyo wari witeze, nk'uko ijambo rivuga mu Banyefesi igice cya 3, umurongo wa 20, ngo ishobora gukora ibirenze cyane. Haleluya! Ishobora gukora ibirenze cyane. Uyu yari yiteze amafaranga, ngo kuko bahora bamuzana ku irembo ryitwa Ryiza buri gihe, buri munsi, buri munsi agatahana amafaranga, ariko ntiyari azi ko hari umunsi Imana ikora ibitangaza, Haleluya. izavugurura amagufa yiwe, imitsi yiwe igatangura gukora ku bw'iryo zina rya Yesu Kirisito. Oh, haleluya. Nta kindi bamubwiye, ngo mu izina rya Yesu haguruka. Ngo arabaduka. Ndasenga ngo ibyawe bibaduke nibyumva iryo zina. Ndasenga ngo ibyawe bibaduke, ibyo umaze igihe uririra. Ndasenga ngo ibyawe bibaduke. Haleluya! Ndavuze ngo ibyawe bibaduke nibyumva ubushobozi buri muri iryo zina. Uhoraho abahe umugisha, abahezagire, kandi mwitege ibirenze ibyo musaba, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Amen. Amen, amen. Haleluya. Haleluya! Urakoze mami. Urakoze cyane. Mwitege, hariho abiteze. Nk'uko twabivuze mu isi iheze, hariho impera y'abiteze kwirurwa, biteze guhanagurwa amosozi, kuremeshwa. Uyu yarahanagurwa amosozi y'ubumuga, y'ukwamaterurwa, y'ukwamasegereza, yo kutagira aho ashitse nk'uko abigomba. Arahanagurwa amosozi. Uhoraho agukorera igitangaza kiguhanagura amosozi. Uhoraho aguhuze n'abaguha ikirenze ico witeze. Haleluya! Bagukorera ibirenze cyane, bakoreshejwe n'Imana, bakoreshejwe n'iryo zina ry'Umunyanazareti, Kirisito Yesu yapfuye akazuka. Amen kandi amen. Urakoze mami.